galing-galing. Angat mo kay hangin na liligo. Seryoso eh. Kaya, Walang TV eh. Tapon mo, may tapon mo. Tapon mo. wag. Pagkatapos mo, huwag mo lalaglag ha. Tagadag! Angat mo nga, Day. Kanidoy. Lunita Rose. Nagtapaw ka. Kanidoy Si lang. Reyes. Wala ga. Andes. Yan, maganda yan. Gusto ko yan. Mirador.